Au na yacaqu o Filipe Qata, kaukauwa ni cagi koya lako mai qo. Au via mada e, au sa sotava oti koya vei kina. Ia koya qo sa bau veikaukauwa vinaka sara tu ga. Koya mada noqu vale toka i sana qo. Au sa rawa ni rai tu ga qo, au sa rai waitui. Koya na sa raramusumusu mai na veikaukauwa lelevu ka ra toqo. Na mataniqu e tu qai yadra mai sa vaka ga e tataviraki tu ga na cava na savasava vinaka sara tu ga.